O amo! Muitu moso tamo thuliyo. O amo! Katla bokol tamo thungo. O amo! Muitu bokol tamo thuliyo. Bejeng ko thungye. Amo! Muila bwsai tamo thuliyo. A few inches later. It was at this moment that he knew. भोसड़ी के बेटे, बेटे, ओ बेटे, मौज कर दी। हाँ, मौज कर दी, वाह बेटे, वाह। अरे वाह, शेर हो तुम तो। Hwnkhe bahai tongbai ani family rok, kha khlaio onek no kaham wngna. Hinkhe tini ni video to norok title tei thumbnail nugwi saimani se thangkha na. Chwng tini tamno roast khainai. Chwng jotono saimano chini Tripura o kwbangma industry tongo. Aboni bisingo kaisa industry ni mung hinkhe Kokborok short film industry. Tabuk ah jaga kwbangma channel ni mung phainai. Short film industry hinwi sana thangkhe no puila ono mung phaio KSF, KSF. And omo simi diba teibo kwbangma tongo. Lekhana thangkhe lekha bai glak, sana thangkhe sabai glak. Khe lekhai se kul kwrwi khe. But borokni channel ni mung bangmani sai bongni channel ni video ni topic ni mung se bangkukna. Tabuk kaisa topic no romdi. Romkha jala. Jala ni tei kwbangma video khainai. Tamoni jala omo to chwng saimanya. But belai kheno jala. But a kaisa topic no kaisa channel o rwjakya. Kwbangma channel o no nugwi mano chwng abo. Ang khe nugwi nai hai bokhorok se mihimjak. O jaga to thik tongmani kaham no. But title tei topic ni mungwi low quality tei sasta editing simi se nukjago. Tabukni dino o 21st century o jotono Tripura ni celebrities wngna nukjago. Baksa khe ba local celebrities tei baksa khe ba sasta rapper. Khangrai mwswng de, phungai aikhe miri marak, bipor ongkhe film phalak, saring ongkhe dukan thangjak, rang kwrwi mungsa kwrwi, gurui gara ongtwijak, yo, yo, gurui gara ongtwijak, yo, yo, khangrai mosodeng, khangrai mosodeng, khangrai mosodeng, yo, khangrai mosodeng. गजब टोपीबाज आदमी। Akorok tai ko. But chwng to short film ni kok se sai tongo, hwnkhe ba short film o ako line ta haida. O khangrai mosdeng chanai no next video o khaima sa ro sai diba. Hwnkhe ang short film ni bo jaga se sogwi kemo. Bor sing kamo, bo jaga sing kamo. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल। O, muitu mankha. Tabuk kaisa famous topic ni bisingo bachwi kaisa ekdom nangkukmani topic je Kokborok short film o joto jaga no bachwi ni bumungwi nai kaisa short film swnamjago. Ihi, nijini bachwi no ba tamo swk mokol thaibaikha. Nini dara ni bihik chwngno ble. Nini dara saimankhe nwng thwikha hai se. गजब टोपीबाज आदमी। Omo simi diba teibo birman rok tongphu. Romdi toklani birman, birmanni sajwk, bahamjwkni birman. Teibo karidi siklani birman, sajwkni birman, buma buphani birman, gorib nukhungni birman rok hwnwi ta. O birman rok le tei pailangliya. Uff. साला ये दुख काहे खत्म नहीं होता बे? Norokni birman paiya phano ani birman le paithangkha hai phano. Do hwnkhe tinini video o jagano mwthagwi rwsinai. Kha khlaio norok jotono tongthok khna. Tei kaisa kok norokno haino hai sanani muchung phiro. Tabukno channel o kwtal wng tongkha subscribe khaina rwdi tei video no chajak tongkha like, share and main comment khaina ta pokdi. ठीक है। Hwnkhe bye.